မထုတ်ရဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီရောက်တော့မတတ်နိုင်ဘူးရှူရှဲရတော့လားရှူရှဲတော့အစပိုင်းလေးတော့ရှူတယ်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းကြာလာရင်ချောင်းဝါလည်းဆိုးတယ်ရင်ဘတ်ထဲကလည်းအောင့်နေအဆင်ကမပြေဘူးခေါင်းတွေလည်းမူးလာတယ်အဲ့ကြတော့အဲစိတ်ထဲမှာလည်းရှုပ်လာတယ်ပြီးတော့စောတက်ကားတွေလည်းတက်တယ်ဘာလို့ငါဒါလို့ဒီလိုကြီးရှူရမှာလဲဒီလိုမရှူဘဲနဲ့အားထုတ်လို့မရဘူးလားဒီလိုရှိမှလားဆိုတော့စိတ်ကဒီအလုပ်ကိုနှစ်နှစ်ကာကာမှမလုပ်တော့ဘူးစောတက်ကတွေတက်ပြီးလို့တော့ဘလို့မှမလုပ်နိုင်အဲတော့စိတ်ဓာတ်တွေကလည်းကြာစိတ်ကလည်းညစ်အဲညစ်တော့နောက်ကျရင်မောလိုက်မရတော့မရှူတော့ဘောဒိုင်းလေးညင်နေလိုက်ညင်နေလို့ရှိရင်လည်းဘေးကနေပြီးတော့တရားထောက်တွေကလာလာပြီးတော့ပြောတယ်တရားထောက်တွေကကိုယ်ဘေးထဲမှာလာပြီးတော့လို့လာလာလို့လို့ရှိရင်ကိုလည်းရှူရတာပေါ့မတတ်နိုင်ဘူးအဲနောက်ကျတော့တော်တော်စိတ်ပြက်ဟာနှစ်နာရီကြာတယ်အဲ့ဒါကြီးရတယ်ဟာအဲ့ဒါဆိုရင်နောက်ကျရင်ဟာကိုလည်းဟာဆောင်ပြန်ဆောင်လေးဒီလိုလေးကိုလေးလှုပ်ပြီးတော့ကိုလေးလှုပ်ပြီးတော့နေတာပဲအဲ့ဒါပဲဟာအဲ့ဒါနဲ့ပဲဒီဆေးရက်ဆက်ခန်းဒီလိုပဲပြီးလာတာပဲနောက်တစ်ခေါက်ကျလည်းသွားပြန်ရောနောက်တစ်ခေါက်သွားတော့လည်းဒီလိုပဲအဲစားတော့ပြန်ရောက်သွားပြီးတော့ငါဒီစိတ်မပါခဲ့လို့မရှူနိုင်ခဲ့တာပေါ့သူများရေလုံနိုင်သူများတွေပြောကြတာဟာရန်ကောင်းနေပါညာကိုကတော့ဗာမမ်းမဲ့တယ်ယူရှူရဲ့ဟိုဗာမမ်းမဲ့တယ်ယူမကြိုက်တဲ့စိတ်ဒါမဲ့လှုပ်ချင်တဲ့စိတ်ကလည်းပြန်ပေါ်လာပြန်ရောသွားပြန်ရောသွားတော့လည်းအဲ့ဒီတိုင်းပဲမကြိုက်ဘူးတဘောကမကြောက်ဘူးမကြောက်ပဲနဲ့အဲ့လိုပဲအဲကိုလေးလှုပ်ပြီးတော့ဟန်ဆောင်ပြီးတော့တစ်ခါပြန်လာပြန်ရောအဲ့တော့ဟိုဘယ်တော့မှစပြီးရှုပြန်လဲဆိုဥစဉ်တို့တန်လင်းတဘာဝတရားရိပ်တာကိုကြာတော့တန်လင်းတဘာဝတရားရိပ်တာမှာကြာတော့ဆရာတော်ကဒီဘာနီးလန်းဖြစ်ဖြစ်လမ်းဖွင့်ထားမိုးကုတ်တရားပြဖွင့်လဲလာပြီးတရားပြလေဒီတရားပြဖွင့်လဲလာပြီးတရားပြမဟာစီဖွင့်ရလဲလာတယ်တဲအင်းကူဖွင့်ရလဲလာတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီတဲတပွင့်ဆရာတော်တို့အားတို့အောင်အောင်လန်းဆရာတော်ဆိုနောက်ထပ်အောင်လန်းဆရာတော်ဆိုအဲ့လိုမျိုးပါလေရှိတဲအင်းကူနီလန်းနေပေါ့နော်သူတို့တွေလာပြနေနောက်ကြတော့ဘသူကြွလာလဲဆိုတော့တဲအင်းကူရေစွန်ဆရာတော်ကြီးဦးတီဟာဆိုတာကြွလာအဲ့တော့အဲ့ဆရာတော်ကြီးက84နှစ်ရှိပြီတဲ့အဲ့တော့ဒီဆရာတော်ကြီးကအဲတဲအင်းကူဆရာတော်ကြီးတတ်တော်တင်ရှားရှိစဉ်တော့ကမိတယ်တဲ့သူကအဲ့တော့ตัวไอ้เฉยมาเลวะเป็นชีวิตเด้ไอ้เฉยมาเต็งกูเสียรอเหยตู่ปะไตมาจ้องถ่ายบูหลွတ်เด้เออตัวมันตั้วจินเบ้เนี่ยตั้วอ่ะสิญญ์ไปแล้วตั้วอ่ะโหยောက်တော့โหมันရှိတဲ့ဘုံကြီးနေเนี่ยตูเนี่ยအဆင်မပြေဘူးတဲ့အဲ့တော့ तू စိတ်ညစ်ပြီးเสียรอကြီးကိုလည်း तू မပြောရဲဘူးရှောက်ကြောက်တယ်အဲ့တော့ तू ဘာလုပ်လဲဆိုတော့သူ့ကို तू တေအောင်ဆိုပြီးတော့ตัวอซ้าตอกมซ้าเบ้เนี่ยยีเบ้ตอกพี่ตะยาจิเบ้ถ่ายมินเออตีอ๋องรู้หล่นเนี่ยบ่เนาะทําไมแม้แต่ตะเย่ล่ะแล้วไม่ตีได้2เย่ล่ะแล้วไม่ตีได้3เย่จ๋าแล้วไม่ตี4เย่แล้วไม่ตี5เย่จ๋าတော့แล้วไม่ตี9เย่จ๋าတော့แล้วไม่ตี10เย่จ๋าတော့แล้วไม่ตี15เย่จ๋าเลยเนี่ยตูเออพี่รอตูเออไอ้หลงเนี่ยသူအရန်ပေါ့ပါတယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်တရားအထုတ်ရတာပို့ပြီးအစဉ်ပြေလာတယ်အဲ့ကြောင့်မို့သူဟာရေစွန်အကျင့်အဲ့ဒါကိုပြတရားပြတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တဲအင်းကူနီလာအဲ့တော့ဒီဆရာတော်ကြီးကလည်းတဘာဝစိတ်ဓာတ်ကြွပြီးတော့တရားပြရောပြတော့ပထမတစ်ခေါက်ကဦးစင်းကစိတ်တော်စိတ်ကူတယ်ဟာငါလည်းတခါမလုပ်ဘူးเออซ้านတော့ซ้านကြည့်ခြင်းနဲ့ဒါမဲ့ကြောက်လဲကြောက်ကြောက်ကလည်းကြောက်တယ်ซ้านလဲซ้านခြင်းနဲ့เออမမဝင်ဖြစ်ဘူးပေါ့ဓမ္မတစ်ခေါက်မဝင်ဖြစ်ဘူးပေါ့ဒုတိယတစ်ခေါက်ကြွလာပြန်ရောပထမတစ်ခေါက်ကြွလာတော့ဦးစင်းရဲ့အတိအကျွမ်းနေမိတ်ဆွေတွေဝင်ညတယ်ဝင်ပြီးတော့ပြောကြတယ်ဟာရန်ကုန်နေမှာဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တယ်เออဘလို့မနေဘူးစားတော့မစားပေမဲ့လဲပေါ့ပါတယ်ဘာဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တယ်ဆိုအားလဲကြဒုတိယကြောက်တခေါက်ရောက်လာပြန်ရောရောက်လာတော့အလိုပဲဝင်တော့ဝင်ခြင်းနဲ့ကြောက်လဲကြောက်တယ်ဒါပေမဲ့တိုက်ဆိုင်ခြင်းတော့နောက်တနေ့မှဒီဆရာတော်ရဲ့စကားစမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အာ
မစခင်တညနေစောပြီးတော့ဒီဇာတော်ကြီးကရောက်ရောက်နေတဲ့အချိန်မှာဦးဇင်းကလည်းတိုက်ဆိုင်ပြီးအဲဒီဘက်ကိုလမ်းလျှောက်သွားတော့ဦးဇင်းနဲ့တိတဲ့ကိုသိန်းသန်းဆိုပါပြောဒီဇာတော်ကြီးနဲ့တဲ့သွားပြီးစကားပြောမလို့တဲ့လိုက်မလားတဲ့လိုက်ခဲ့ပါလားတဲ့လိုက်မယ်လို့ဆိုလိုက်ပါစကားဝင်ဖို့တော့အစီအစဉ်မရှိသေးဘူးအဲတော့ဇာတော်ကြီးနဲ့တွေ့တော့ဒီဇာတော်ကြီးကစကားပြောတာအယံကျေ64နှစ်ပြီမဲ့သူကစပီကာမလို့စပီကာထက်ကျေသူအတန်အယံတတ်မာတယ်ဗောနော်ပြောတော့ဆိုအားနဲ့မန်းနဲ့အဲ့လိုပြောတယ်ပြောလိုက်ပြီးရင်လူကိုလည်းသူကတားကြီးတားကြီးလို့ခေါ်တယ်ငါစကားနေတာတားကြီးမင်းအဲမင်းငါ့ကိုကြည့်စမ်း64နှစ်ရေတောက်ပြီးကျင်လာတာအဲ့တော့မင်းအဲ့တင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကွာမင်းရေတောက်တယ်ဆိုပြီးတော့မင်းဘာပြော့ခွေပြီးတော့မနေနဲ့တဲ့ဟာငါဒီနေ့ဘာမှမစားတာအောင်ဆိုငင်ငင်လေးနေမှာပဲဒါပိုင်းလှုပ်မနေနဲ့တဲ့လှုပ်ဆရာရှိတာလှုပ်တယ်သူကအရန်ကိုအားပေးတဲ့စကားတွေအရန်ပြောတယ်ပေါ့သူ့ရဲ့သူဘာကြောင့်မို့လို့ဒီလိုကြင့်နေဆိုတာတွေလည်းသူကပြောပြတော့ပြဟာနည်းနည်းစိတ်တွေကတက်ကြွလာသူကပြောမင်းငါ့ကိုကြည့်တဲ့အခုတဲ့ငါတဲ့ဒီအောက်ထပ်ကလည်းရေကန်နဲ့ရေဟိုးတဲ့ပုံးနဲ့ဆွဲပြီးတော့ငါအပေါ်ထပ်ကရေတက်အောင်ငါဖြည့်ပြရမလားတဲ့ဟာဦးဇင်းတော့ဟာမလုပ်ပါနဲ့ဗျာတပည့်တော်တို့ယုံပါနဲ့ဗျာမလုပ်ပါနဲ့ဗျာအဲဒါမဲ့စိတ်ထဲကတော့တော်တော်လေးအားတက်ပါတယ်ဟာကောင်းပြီနဲ့ကြရင်ငါဝင်မယ်သူ့စကားကိုဝင်မယ်ဆိုပြီးတော့ငါရဲ့ရေစုံပေါ့နော်ဝင်ပြတဲ့အဲတော့သူကပိုဆိုးတယ်သူရှူခိုင်းတာပိုဆိုးတယ်။အောင်လန်ဆရာတော့ရှူခိုင်းတယ်လို့မဟုတ်ဘူး။သူကတင်ထားဆိုတာကြီးပဲ။ဟာတာကြီးတင်ထား။တာကြီးတင်ထားဆိုတာကြီးပဲသူက။ဘလောက်ရှူရှူတင်ထားဆိုတာကြီးပဲ။ပြီးတော့သူကအဲ့လိုပြောနေတော့မှလည်းသူကဒီအတုပကမ္မထာလည်းပါနေတယ်။ပုတ်နေပြီနော်။ပွားနေပြီနော်။ပုတ်လာပြီနော်။တာကြီးတင်တာဟာစုံညာပွဲလို့အဲ့တော့လူကလည်းရှူလည်းမရှူနိုင်ဘူးရှူခြင်းစိတ်တွေလည်းညစ်တယ်ငိုခြင်းစိတ်တောင်ပေါ့အဲ့တော့လည်းအဲ့လိုပဲညာတာပဲပေါ့နော်အာဒီလိုဒီပိုင်းကိုယ်တွေပိုင်းရမ်းတယ်သူကြကိုယ်တွေပိုင်းရမ်းတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုပဲညာတာပေါ့ညာတော့လည်းဒီအစားတော့မစားရတာပြဿနာမရှိဘူးအဲ့ဒါပြဿနာမရှိဘူးတိတ်ပြီးတော့ပြဿနာမရှိဘူးနောက်ပိုင်းကျတော့တရက်နှစ်ရက်သုံးရက်နေတော့ဘလို့မှဦးမနေတော့ပိုင်လည်းမစားဘူးအဲ့ဒီရှူရတာပြဿနာကြီးအဲ့တော့အဲ့လေးရက်ပြီးသွားညာပြီးတော့ပဲပြီးသွားငါးရက်မြောင်နေနောက်ဆုံးနေ့ရောက်လာရောက်လာတော့ဆရာတော်ကြီးကပါပြောလေဆိုဒီနေ့ရက်တဲ့နောက်ဆုံးနေ့တဲ့အဲ့တော့ဒီကားတဲ့ဒီနောက်ဆုံးအချိန်ကိုတဲ့လာပြီးညာနေမဲ့လူတွေမလို့ခြင်းမူတဲ့ညာမယ်ဆိုရင်မလာနဲ့တဲ့တတိရှိရင်လာတတိမရှိရင်မလာနဲ့တဲ့အဲ့တော့သူအားတဲ့ဒီဟာကိုတဲ့ဒီဓမ္မယုံအကြီးမှမလို့ခြင်းမူတဲ့ဓမ္မယုံအသေးလေးမှသေသေးချာချာကြက်မှတ်မှာတတိရှိရင်လာ9နာရီစက်တိုင်းတဲ့2နာရီချိန်မဟုတ်9နာရီကြီးတဲ့အဲ့တော့ဘုရားလည်းသွားရရင်ကောင်းမလားမသွားရရင်ကောင်းမလားကြီးတုံချတုံဖြစ်ဒါမဲ့သွားမယ်ကွာဆိုဆုံးဖြတ်ပြီးတော့သွားလိုက်တယ်သွားလိုက်တော့ဒီဓမ္မယုံကတေးသေးဆိုတော့ तू ကဒီသူ့ရဲ့တရားပြလက်ထောက်ပြီး5ပါးခေါ်ထားတယ် तू ပါရှိတယ်6ပါးရှိတယ်အော်လိုက်ဟင်လိုက်ကြတာဆိုတာမရဲပွက်နေတယ်လို့ပဲမရဲပွက်နေအောင်တလို့အော်တာပေါ့နော်နည်းနည်းလေးမှလိန်လို့မရဘူးညာလို့လည်းမရဘူးတော်အားတွေအရန်ပေးတာပါကြီးတင်တာတယောက်ကလည်းตาကြီးတယောက်ကလည်းမตาကြီးပုံနေပြီပွားနေပြီညံပွက်နေတယ်ဒီတင်းကူဆရာတော်ကြီးရဲ့တရားဟောနေတဲ့အခွေရလည်းနောက်ကနေဖွင့်ထားသေးတယ်အဲ့ကလည်းသူညံလို့ကြားနေရတယ်အဲ့တော့လူဟာစိတ်တွေညစ်တာဩဟာရှူတယ်ဒီဆရာတော်ကြီးကဦးစင်းရဲ့ဘေးမှာလာပြီးကပ်ပြီးထိုင်နားထဲကိုဩတယ်သူ့အတန်လည်းကျယ်လိုက်တာမှမပြောနဲ့တော့အဲ့တော့နောက်ဆုံးကြတော့လည်းမရတော့ဘူးအဲ့တော့အတင်းကိုရှူရတော့တာပေါ့နော်ရှူတော့ဒီနှာခေါင်းကလည်းပိတ်ဦးစင်းကနှာခေါင်းပိတ်တယ်နှာခေါင်းတစ်ဖက်အမြင်တော့သူက
di nakong bida yu liya aten doro duwa yachin ne sega ayangu pshin ne aichi ma nare ma te ingu siya lo ye atan on cha she sega dojin ne nao sega donten di atan on cha she sega ayang dojin ne bi ame me ala wu donten so a lu ka yan biro ma aten shu ro nakong ni le buen twa la buen twa la yu na chi li le twa Tapi macam lawa atau macam mana? Nenek ni macam lawa lawa ni macam apa? Tua lawa lawa ni macam apa? Nah, ciri ni show ber. Ah, ayo. Tapi macam apa sih lah ni? So, tu nak kau buat lah lor. Lu ah show lu kau lah. Kau lah lor. Show so lu sih. Di lezat ni macam ini kan ni li lah dua lah. Gua kan dah lah ni ada tapi pi ni buat lah lor, no. Ayo. Show ni show lah. Ini kan ni pi lah. Show ni show lah. Ini kan ni pi lah. So. ก็ใช่ฮะดิสุญญะเนี่ยนี่แหละสิโอ้ตึกพี่แล้วไม่ล้นป่าတော့นาณีราเจณีราดิแหละสิคันนากูบ่มาตองณีราตีณีราเอ้ยแหละสิดาใบแม้อีกเนี่ยอีกเนี่ยผิดตัวเราปูๆพี่แล้วเสิกဝင်ซาล่ะพี่แล้วอเฉยยล่ะชูแช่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 เนี่ยอเฉยยล่ะพี่แล้วนอกไปจ้ะတော့ตะเพียๆเนี่ยไอ้สุญญะณีราตุหาตุสีญญะเนี่ยเว้ยกูเนี่ยไม่ใส่ดุเว้ยดาเนี่ยตุอลุตุลุเนี่ย ว่ากูอลุกูลงนี่แหละไอ้หลุลงไหนเนี่ยซ้อนเยกะเลยยาล่ะยาล่ะพี่แล้วไอ้เฉยมางูอยู่นี่แหละหลุยอ่ะแหละอายเว้ยอ๋อตะบี้รอบ่ชูไหนเนาะพี่ฮะตะบี้รอยับพี่อาสิพี่บะโลก็บ่ไม่อยากตินทาตินทาโซเลยอาจารย์ไม่ป่าเลยบ่เนาะตะเกโกดิเตียค่ํามาเงยป่วยในตะหลุชูญานเนี่ยดาใบแม้ไอ้ตะเกโกชูไหนล่ะในเฉยจ้ะတော့ ตู่หาตู่เงยป่วนเนี่ยกูเนี่ยบ่มาไม่ใส่ตะโลเว้ยตู่หาตู่ชูเนี่ยกูเนี่ยบ่มากูอลุกูลงไหนล่ะไอ้ไอ้ไอ้เฉียนซ่าพี่တော့ดีบลูว่ามันนี่တော့อูดีงาตาอีอ่ะแค่ๆๆๆมาผัดตันอ่ะเว้ยเนี่ยตลอดนี่เอซิๆผัดตันไหนวะเลยสรุปติอ่ะเอ้ยจ๋ามาเว้ยอ๋อดีโลอยู่ล่ะดีโลอโจชื่อบาล่ะสรุปติอ่ะไอ้เฉียนมันซ่าพี่ กูอ่ะเนี่ยไส้กะแน่ๆกากาชื่อล่ะโอ้ไอ้เจ้ามาชูไหนล่ะเนาะอ้าวอ่ะเปิ้ลรู้เลยสรุปชูไข่ไม่รู้ปิ้วเนี่ยเนาะโอเค I'm sharing to them about so the I give this teaching a title people call me Uzen, so Uzen and Shushe. The title of the teaching is Uzen and Shushe. Shushe means this, the sounds of the breath. That's so. Like I have told you, I was so interested in meditation, so I joined so many retreats before, but I didn't get satisfaction with myself. I didn't get fulfillment with myself. So at the final, I'm getting to the Bawa Center. So if you ask me, do you get fulfillment, satisfactions because of the practice from the Bawa Center? I will say, no, I didn't get fulfillment, satisfactions fully. I got satisfied some, but I am not satisfied with some. So I was confused, like whether I did a wrong decision or what, and I don't get much chance to meditate. Actually, I wanted to emphasize my life in a meditation center, meditate nicely, but after getting to the Bawa Center, Tanlin, I was so busy with volunteerings, so I was thinking like, what I am needing? So I found myself, you are such a lazy person. The weak point is laziness. So you must go to the meditation centers, which is emphasizing on efforts leading centers. So which center is effort leading center?
Then Inggu Center is therefore leading center. So I wanted to test the Inggu way by myself. And coincidentally, one of the men was talking about one of a meditation teacher, the Inggu way. Now he become very famous. Very famous. His center become very famous. To join his center, you have to register like advance. Maybe now, maybe 6 months advance registrations, or maybe 1 year advance registrations. Then only you will be able to join. Very strict. And he become very famous. And coincidentally, he talked me about that Sayado. And coincidentally, I watched a movie clips that a person who practiced in that center sharing his Dhamma experiences to his fellow meditators. I watched that movie and I become very envy to this person. So I decided to join that retreat. And I got a chance. Yes, I got a chance to join that retreat. And in that center, we have to breathe that. Like the way I am breathing here, that kind of constant speed. The original Te Inggu Sayado's breathing was not like that. Like that. But I was not okay with that breath. I hate that breathing. I never liked that breathing. Because in the previous meditation centers, we were meditating quietly, silent meditation. But someone from the Inggu Center come and join that retreat. He sit just beside to me and he start breathing. That's really annoying. That's really annoying to me. I hate it. So when I was in that the Inggu Center, I tried to breathe. At the beginning, I tried my best to breathe, but after some times later, I become tired. I become tired. Many uncomfortnesses arise in my body. Then I was confused. I was angry. I was like unsatisfied. I was complaining a lot in my mind. And I was complaining, why I need to breathe like this? I'm okay with my normal breath. And why? So complainingly breathing, you will never able to breathe. If you unlikely breathing, you will never be able to breathe. So, but in that sentence, they are quite strict. There are many, many assistants. If you are not breathing, they will come near to you and they will, come on, that kind of pressures. And then they will make breathing sounds near you. To pressurize you, and you try again, and cannot, unable, unhappy, and I stop again. Then I become so fed up, so disappointed. So I was just pretending, like shaking my body, pretending I'm breathing, like that. And then the retreat 10 days finish, I come back. And the rest of the things, like the listening the Dhamma talk from Sayado was very good, but breathing part was not okay. And then then after getting back to Tabawa, I was thinking, oh, I didn't try. I must try. I must follow their instructions fully. I must join again. Then second time I join again. The same breathing parts I was not okay. And then in the Bawa Center, the Bawa Sayado allow whoever, whatever ways coming and teaching in the Bawa Center, you are allowed. Like so many different ways come and teach in the Bawa Center. Mogo ways, Mahasi ways, the Inggu ways. So to the Bawa Center, a monk come and teach. You might know him, Siale Rita's teacher. He's called Yezong Sayado. Ye means water.
water fasting seyado. If you join his retreat, you have to practice water fasting. No need, you don't have to eat the food. You just have to drink water for like 5 days. If you intend to join 5 days, you just have to drink water. You don't have to eat food. And the breathing is much stronger than that Paolan Seado. So when he came, I wanted to join. I wanted to test. I never had this experience. I wanted to test. But I had the fears. I scared for that. So the first time when he came, it wasn't happen. I didn't join. But some of my friends, they joined and they told me they were really okay. It was very good. So I was envy to them. And I asked to them, don't you hungry? They said, no, not hungry at all. It's very light, very fresh. So I was so envy. So I decided, okay, next time if he come, I will join. And the second time, the monk come again. But I have fear. I was fearful to join. So I was confused whether should join or should not join. But coincidentally, I got a chance. So the retreat will start next morning. But the monk is getting to the center earlier, the earlier evening. And one of my friends, I walked that way and I saw him and he said, I'm going to talk with that Yezon Seado. Would you like to follow, have some conversations, talk, listen his Dhamma talks? And I said, okay, I want to follow. And I follow with him. I met that Yezon Seado. And he is very encouraging. He is very strong. That time he was 84 years old, and his voice is terribly loud. Like he don't need any speaker, very louder than the speaker. And he told me his story, why he practiced that water fasting. Because when Te Engu Seado was still alive, He was his disciple. He was together with the Engu Seado, and then he changed his life as a monk. And when he is getting 4 years as a monk, the Engu Seado asked him to in charge one of a branch of the Engu Center. He didn't want it. He was unhappy with it. And he was not okay with the monks in that center. So he was just trying to suicide himself by not eating. Just meditating all the time. Just drinking water, not eating, trying to suicide himself. But he found himself like 1 day later, he's still alive. 2 days later, he's still alive. 5 days later, still alive. A week later, still alive. 10 days later, still alive. And he wasn't eat for 15 days continuous. Just water only. And he got many benefits from that. The body becomes lighter, fresher, like that. So he is teaching this way. And he told me like his stories, that so I was very envy to him, very encouraging. And the way he called to whoever, my son, like that, very encouraging. And he said, I am 84 years old now. I practice fasting for 15 days continuous. But may I show you my skill? I'm still very strong. If you decided to join water fasting, you should not stay like quietly. I'm not eating, so I must not participating in the normal job. I should stay quiet. I should be lying in the bed. Don't create yourself like that. Just go on normally. Just do the physical jobs like normally. That kind of encouragement. So, and he asks us, may I show you my skill?
May I bring the water from the ground tanks with the bucket, and may I fill the tanks in the upper floor? And I said, no, we believe you. Don't do it. We trust you. I trust your skill. Then I decided to join his retreat. So next morning, I started to join. So the fasting part is okay for me. No problem at all. Not much problem for me. But breathing part is really a problem for me. He will call like, my son, increase, increase, always shouting that. And they are teaching that asubha also. Asubha means unpleasant nature of the body, like suggesting yourself as a dead body. It becomes rotten. It becomes swollen. They are shouting, your body is swollen. Your body is rotten. It becomes swollen. Come on, increase. Oh, it was like hell. It was really like hell. However you increase, they will ask you to increase only. So I was really fed up. I was just pretending. You have to pretend with body shaking. That's, and 4 days pass, 4 days finish, and on the fifth day, the final day, the monk said, okay, today is the last day. I don't want the quantity. I want the quality. So I don't want to do my last session in this big Dhamma hall. I want to do it in a small Dhamma hall, and it will last 5 hour sessions. It will be 5 hour sessions. So don't come and pretend. If you don't want to come, don't come. If you dare to come, just come. But you cannot come and pretend like that. So I was so confused whether I should go or should not go. And then at the final, I decided to go. Then he bring five assistant monks, shouting like hell, give pressure like hell, and plus him. And we couldn't pretend. I was trying to breathe, and I was really willing to stop already. So fed up with it, and I'm hearing they play the Tein Guxiado CD's background as well. And I'm hearing Tein Guxiado's teaching. If your front mind wants to stop, the second mind, push up, don't stop, push up, don't stop, like that. And my mind really wants to stop already, and I hear the advice, push up, don't stop. So I push up, and all the mucus flow out from my nose, and I'm hearing people's crying, people's begging, some people are crying. Some people are begging like, I cannot continue already, let me stop. No, come on, increase, increase, like that only. And some people, because of that stress in the mind, their body becomes like very stressed in their body. And it becomes like, some are really like flying the wing, like the muscles got some tense, and they are breathing like many different forms. Some are rolling on the floor, many different forms, and some are crying, some are begging, and they are shouting really like we are getting in the hell, meditating in the hell like that. And so I was so fed up, my nasal is blocking. It's so uncomfortable. I want to stop already. I'm hearing the Tein Guxiado's voice. If your front mind wants to stop, second mind, push up, don't stop. And I push up, all the mucus flow out, and the nasal is start opening, and I'm start feeling the cold feelings inside my throat. I can feel once I breathe in, it's cold in this area,
And the second breathing, it's cold in this area, and I'm stuck interesting in breathing. And I can feel the pain, uncomfortness, but this cold sensation is more interestable. So I'm just start getting my rhythm. I'm on my breath. I'm hearing the sounds, but it's not bothering me already. However they are shouting, it's not bothering me. I'm start able to breathe, and then I'm start seeing the benefits. Let them do their job, I'm just doing my job like that. So from that time onwards, I'm start able to breathe. I'm enjoyingly breathing. I'm wholeheartedly breathing. And that 5 hours, remaining of that 5 hours, pass through easily itself, not strugglingly pass through. So from that times onwards, I'm able to breathe. So why I am telling you this story? Do you know the purpose? Do you know my intention? So you are going to breathe. I'm going to guide you that breathing meditation. That's why I am telling you this story. And I want to invent new ways. So I want to mix that breathing with standing. So if like standing and doing this kind of breathing, how it would be? Let test it. Editor, who's in a le? A sign, I don't know, 20. No? Dimapiani, they are nilani, ah. Who's in a padusia, ma, copy, kubido, yam, ho. No? Who's in a kubura, ah, okay, nilan, bounce, or bounce, bido. Go nale ali, atale da bonsa lane, toto coma belo. Allo, go to in a go pia. A good piget at the ante in a bono. A good di shushe oleve. Jackamatane, toilano, a to coma belo. The antenna. No. Edito. Okay, Johnny and Javade. Okay, let's start. ไอ้เนาะยะเนี่ยก็นี่ถ่ายหาโอ้เฉยไม่ย้วยเปียงลุยาบาเลยไอ้โหลอเต็นอัจจัจจียะคันดาล่ะบ่ฮู้บ่าวพี่รู้สึกอ่ะดาโหดีตะปาวะนีลั้นเนี่ยป้องสั่นมานั้นๆหน้าถอมมานั้นๆหน้าถอมมาเนาะตะปาวะนีลั้นเนี่ยป้องสั่นมา เนาะไอ้တော့အခုကရှူတာအဓိကမဟုတ်ရှူတဲ့စိတ်ကအဓိကတမင်တတ်တဲ့ဒီရှူတဲ့အလုပ်ကိုစိတ်ပါလက်ပါလုပ်နေဖို့ရည်ကြီးဘလို့နာလာလာဘလို့အစင်မပြေမပြေစိတ်ပါလက်ပါကြောက်ရွံ့တဲ့စိတ်နဲ့လုပ်ရမှာမဟုတ်ဘူးမကြိုက်တဲ့စိတ်နဲ့လုပ်ရမှာမဟုတ်ဘူးပြင်းကြီးတဲ့စိတ်နဲ့လုပ်ရမှာမဟုတ်ဘူးသောတကတက်တဲ့စိတ်နဲ့လုပ်ရမှာမဟုတ်ဘူးเนาะစိတ်ကအဓိကเนาะ เมียนนาดิตูตู้หลอกเมียนนายนาดิมะเมียนนายนาดิอะเยไม่จิวดีกาดิอลุโกสိတ်ปาแลปาโซวะเยเลดดีบาดิฮาดิโลกัดลาดิบาดิญาดิบามาจ้องมะนี่เนี่ยหาบะดูอ่ะง่าอซีทาแลซีเจนซีไม่ซีเจนเนี่ยดิโกอลุโกเลโอเวโกอีเอซีซีลงนี่เนาะโอเค so I'm going to mix the way the tengu way and the bawa way mixture. So in this
Here, the breathing is not the majority, not the main. The mind, breathing mind is the main. So you can switch your posture from standing to sitting at any time. So no need to be stressfully standing. And the breathing, if you cannot synchronize the other's rhythm, it's not problem. It's not the majority. If you cannot breathe fast like me, no problem. The most important is the breathing mind. You should not be unlikely breathing, confusingly breathing, fearfully breathing. Should not be breathing like with this mind. Should not be complainingly breathing. It should be wholeheartedly breathing. Okay, I think that's enough already. Okay, a lao so you know, long lao bi lo te ma re. Ero, mimi lo, taya a thau po sen den phet bi so yin, myat si o da le mai tha ba. When ready to meditate, close the eyes. Breathing. Pinji zwa shu ni ra ma hou ku. To aware the breathing mind.
If you are synchronizing the rhythm, you must aware the synchronizing mind. Speeding up the breathing, you must aware the speeding mind. Speeding calmly, speeding with calm mind. Chu shai mu wo a shein tin ni de so yin a shein tin ni de sait ko ti ya ma.စောရီနဲ့အချိန်တင်နေရမှာမဟုတ်ပဲအေးအေးစစ်စစ်အချိန်တင်တာဖြစ်ရမှာစောရီနဲ့ချိန်ညိတာမဟုတ်ပဲအေးအေးစစ်စစ်ချိန်ညိတာဖြစ်ရမှာThank you.
ever are to experience only. Physical will doing the physical job. Let it be. Body below pinning me. Dui chung yung tat tat dui chung mu ba. Yoga yu lu lu ni ma. Lut cha ta lai ba. ACC sikali ne. Dui chung ni ra ho di ni ra. ACC sikali ne matta yan ni ra.ยัตติสิกขุติมา whatever going on let it be standing with calm mind However, the front minds were calm or not calm, calm down the present mind and to be calmly keeping on. Shira Saitwi, di nyeng gege, ma di nyeng gege, kiyu ma sai pa ni. Piesau pan sait, di nyeng on ting ting sao xiao yene, shi sa niyama.နေတဲ့နေထိုက်တယ်လို့အေးအေးစစ်စစ်ကလေးစနေနေရမှာကိုလုံးတင်းလုံးထိုက်တယ်လို့ကလေးငိမ့်ငိမ့်ချမ်းချမ်းကလေးဆက်လုံနေရမှာ just to be continuing the proper action with calm mind just to be continue staying with the proper staying with calm mindNot to unsatisfy with the breath, not to unsatisfy anything. This is not the unsatisfying time. Do not let any unsatisfactions attach in the mind. Di che ha.စိတ်တိုင်းမကြဖြစ်နေရမယ့်အချိန်မဟုတ်ပါဘူးနီလာနေပေါ်မှာလဲစိတ်တိုင်းမကြဖြစ်နေရမှာမဟုတ်ပါဘူးမြန်မြန်ရှူတာတွေ့ပြီးနေနေရှူတာပဲနေရမှာလည်းမဟုတ်ပါဘူး
Tonight, breathing meditation time is over. ဒီကနေ့ညအာနာပါနကမ္မထာအထုတ်ချိန်ပြည်ပါပြီ不如撇狗娘修学母来比如独别狗娘So what happened to you? How was it?ချိုးရည်လေအဲဘလိုနေမလဲခန္ဓာကိုယ်မှာပြင်းပြင်းအဲ့လိုတွေဖြစ်တာရှိလားအဲ့ဘာကြောင့်ဖြစ်တာအဲ့ဓာတ်စီးတာလားဟုတ်လားအဲ့ဘာကြောင့်ဖြစ်လဲဆိုတော့အဲ့ဒါကိုကိုလုတ်တဲ့ကံကြောင့်ဖောက်ပြန်လာတဲ့ရုပ်တွေလို့ခေါ်တယ်ကံအကြောင်းပြုပြီးဖောက်ပြန်တဲ့ယုတ်တွေကမ္မဇယုတ်လို့ခေါ်အခုကိုကနေဟိုတရှူရှူတရှဲရှဲနဲ့ရှူသွင်းရှူထုတ်လုံနေတော့ဒီဝါရောတက်ထဲမှာလေမှာလှုပ်တဲ့သဘောထောက်ကန်တဲ့သဘောလှုပ်ရှားတဲ့သဘောအဲ့တော့ဒီရူပကလာပကလေးတွေကလှုပ်ရှားတဲ့သဘောကပို့ပြီးတော့ထင်ရှားလာပြီးတော့ဖြင်းဖြစ်နေရဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒါကမ္မဇယုတ်လို့ခေါ်တယ်ချိုရီယာအဲစိတ်တစားယုတ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုမှအာဖြင်းဆိုတော့ဓာတ်စီးနေပြီလားအာဘာဖြစ်နေပြီလဲအငါ့ကိုဘယ်သူစီးနေပြီလဲအဲ့လိုစိတ်တွေပါထဲ့လိုက်ပြီဆိုရင်တချို့တွေကြတော့ကြောက်တာရောစိတ်တုံလှုပ်တာရောအဲစိတ်လှုပ်ရှားတာရောအဲ့ဒါတွေဖြစ်ရင်အဲ့ဒီဖြင်းကမကတော့ထပ်ပြီးတော့အဲဝုန်းတိုင်းနေကျဲလာအဲ့ဒါကြတော့အဲ့ဒါစိတ်တစားယုတ်ပါပေါက်ပြန်လာတယ်လို့ခေါ် So after this kind of practice some people feels like the sensations the vibrations are quite noticeable I still feeling the vibrations the vibrations of the rupa kalapas the sensations very noticeable then why it's happened?It's because of the action. Among these four causes, because of the action. Action in Bali is called kan. So these kind of changes of physical is called kammaja rupas changes because of the action. So you are doing the actions of breathing in, breathing out. The air elements.To be stronger, moving of the elements to be stronger. You do this action, so the rupa kalapas inside our body, the air elements, moving nature of air elements become stronger. That's why you are feeling that sensations. And some people, they really scare for these sensations. The mind becomes confusing, feels like,some devil is holding the body or because of that fearful mind and that kind of vibration sensations becomes worse and worse and worse and that kind of changes of physicals are called cittaja rupas changes because of the mind soIf the mind is angry, the blood likes to be boiled. It's like to be boiling, and the flowing of the blood circulations can become faster. So it's because of the mind. There are four causes, action, mind, weather, food. So if you are running,
your build body, physical, will become tired, sweating, is because of the action. And if you are fearful, the heart will be beating faster, and the sweats likes to come out, fearful sweats, it's because of the mind. And the food and the weather, if the weather is hot, you can easily become thirsty, sweating, that kind of physical changes can happen. And the food, if you eat the spicy foods, the sweats likes to come out from the body. So they are called aharasa rupas. Ahara is food, depends on the food. So nothing is blindly happening, cause and effect only. Okay. So already 8:30, so let's call it a day. Let's call it a day about you. ဒီလိုတကယ်တော့ဘောနော်ဒီမှာရက်လိုက်ရအောင်ဒီမှာဆုံးသက်လိုက်ရအောင်ဒါကိုနေ့တနေ့လို့ပြောလိုက်ကြရအောင်တကယ်တော့ဒီနေ့အတွက်တော့ဒီနေ့ဒါနောက်ဆုံးပေါ့လေအဲဒီလိုမှာဒီမှာရက်လိုက်ရအောင်ဒီလိုပြောတာ Okay, today we have the breakfast donor, birthday donations, birthday donations for the breakfast, and lunch donation is from this Shui Chong the Power Center. အဲ့တော့ဒီနေ့အာယောဇုံအလူရှင်တွေကတော့အခုစခန်းဝင်အားထုတ်နေတဲ့ဒေါ်တင်တင်အောင်ရဲ့မွေးနေ့အလူပါနေဆုံးကတော့ကိုယ်စင်တို့ရွှေချောင်းတပါဝတရားရဲ့ဒါလူတိုင်းမလားပါအဲ့တော့ဒီဆုံးအလူရှင်လောဝဒါနအလူရှင်ဒီတရားဝင်အားထုတ်ကြတဲ့ယောဂီများရဲ့ဒါနတိလဘာဝနာကောင်းမှုကုသိုလ်တွေကိုအမြဝရအောင် We are going to share our merits. အကျွန်ုပ်တို့သည်တခုတည်းသောချမ်းသာအစစ်ဖြစ်သောနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာအတွက်ရည်စူး၍ယနေ့ယခုပြုလုပ်ရသောကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့နှင့်တကွာယခုချိန်ထိပြုလုပ်ခဲ့သမျှဒါနကုသိုလ် သာနာကုသိုလ်သာနာကုသိုလ်စောင့်တည်ခဲ့သမျှသာနာကုသိုလ်ပွားများအားထုတ်ခဲ့သမျှပွားများအားထုတ်ခဲ့သမျှသမထဝိပဿနာကုသိုလ်သာနာကုသိုလ်အီကုသိုလ်ကောင်းမှုအလုံးတို့ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုအလုံးတို့ဤအဖို့ပါကကိုအဖို့ပါကကိုသုံးဆက်တဖုံသုံးဆက်တဖုံကျန်လင်ကြကုန်သောကျန်လင်ကြကုန်သောဝေနေယဝေနေယဒုက္ခိတ ဒုက္ခိတဒုက္ခိတတတဝါအလုံးတို့အားတတဝါအလုံးတို့အားအမြပေးဝေပါ၏အမြပေးဝေပါ၏ယခုအချိန်ထိပြုလုပ်ခဲ့သမျှယခုအချိန်ထိပြုလုပ်ခဲ့သမျှကုသိုလ်ကောင်းမှုအလုံးတို့၏ကုသိုလ်ကောင်းမှုအလုံးတို့၏အဖို့ပါကကိုအဖို့ပါကကိုအကျွန်ုပ်တို့နှင့်ထတ်တူထမြရရှိ၍ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ ဒုကာဒုကာဒုကုသိုလ်အမြအမြအမြယူရမှုကြပါကုန်လားတာဒုကာဒုကာဒုကုသိုလ်
阿娘，遇到奴家把中的大度大度大度，有一秒地比这样的呼吸吧，哎，地乌镇路地可能也是看比多耶，地也尼亚可能也是看比多耶，古耶尼亚尼上阿耶尼提，哎，来地维巴的那破旧巴那干些阿在地，维巴的那破旧地呀，哎，尼兰那波喏，些阿乌州南些阿马都看出文阿尼地耶达马拉比哦，来地尼兰呢，可能也地也是看，亚地阿西巴嘞，哎罗。塞巴文扎的路，文路亚巴的，哎啦哩地别见那吧，是吧？东那的这英的嘛，那比较的也别的，喏 ，OK。